Et salut à tous, aujourd'hui une nouvelle vidéo sur Clash Royale, un mini pack opening gratuit. Allez, go. 32 c'est un gobelin normal, ouais, gros. Ok. Deuxième coffre petit. Est-ce que le petit serveur complètement trois petits canons, squelette, 6 flèches et des gamins de gobelins. Et des punaises. 115 or, canon, 6 ordres de garde, par contre ça c'est 10 flèches, ouais bon, et 2 pierres tombales. Ça c'est cool pour mon deck spawner. J'ai pas trop envie d'améliorer, je garde un peu mes pièces car en arène 5 il y a le sorcier. Et du coup j'aimerais directement l'avoir dans le shop et puis l'acheter ou le débloquer et le passer d'un level. Bon allez, go pour le deuxième coffre, enfin le coffre en bois. Par contre c'est arène 3 du coup. Il y a du coup entre 731 à 901 or, il y a 136 cartes dont 13 rares. Bon bah allez go. Elle est cool, 801. 54 gobelins, ouais. J'aurais préféré les autres. Et les 13, donc ouais. Oui. Est-ce qu'on se fait une bataille? Ouais, bon. Et vous voyez là le début comme celui-ci, on peut attendre longtemps avant que le spectacle. Et ça peut durer, mais quand je dis longtemps,
gemmes, de bombardier, 13 mini-squelettes, 21, ah super, ça c'est cool, et 4 géants. Bon ok, coffre pour un prix. Donc mon clan c'est les royalistes, hein. J'ai essayé de monter en trophée pour aller dans